Halo teman-teman, assalamualaikum. Di sini saya mau nge-review power ampli dari BGR CX300 berdaya 300 watt. Oke, bagi yang pintar atau cerdas modifikasi mungkin bisa jadi 30.000 watt. Langsung saja kita lihat isi dalamannya. Langsung saja kita lihat isinya seperti apa. Nah, ini dia. Oke. Dia sudah lengkap dengan transistor final dan kitnya 300 watt. Kita bisa lihat kondisinya seperti ini. Dia juga mendapatkan PCB untuk power banknya. Langsung saja kita coba pecahkan. Oke, seperti ini. Ini adalah kit power banknya, PCB nya untuk power bank. Dia menggunakan transistor final dari Monster 12, 16 dan 2922. Drivernya menggunakan BD 140 dan BD 139. Oke. Bentuknya stereo, outputnya stereo Bell. Oke, sangat simple dan sangat mudah kelihatannya untuk perakitannya. Di sini menggunakan 24 volt plus min 24 volt, berarti kita mungkin sekitar 18 atau 19 volt atau 20 volt mungkin masih bisa nih. Speaker L dan speaker L, R dan L dan R. Kemudian inputnya input biasa, plus dan min, plus dan ground. Oke, cuma kelemahannya kita perlu pasang lagi sebuah heatsink pendingin. Oke, bisa dilihat teman-teman. Kemudian di dalamnya kita coba lihat lagi apakah masih ada sesuatu. Oh, ini ada buku petunjuk atau apa nih? Oh ya. Di sini kita menggunakan trafonya 220 volt, 24 sampai 40 volt, CT 25. Produk asli Bell, tertempel stiker laser hologram 3 dimensi, kit maupun dosnya. Mana 3 dimensinya? Tidak ada. Kemudian kita coba lagi lihat apakah masih ada di dalamnya. Wow, ada bonus timah. Ini timah. Kemudian kita coba lihat lagi. Wow, ada bonus apometer teman-teman. Kemudian kita lihat lagi, siapa tahu masih ada lagi di dalam. Wow, ada kunci-kunci teman-teman. Wah, kita bisa jadi tukang servis nih hanya dengan membeli satu kotak alat ini. Kita coba buka lagi. Wow.